Tapasonang rohatta, Marede Mahita, Bukede nomor 565. Semua
ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang, dohot na ias roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, aman nami sa leleng nileleng na, asini rohamdo na mga ramoti hami, siyan na saylaon rasi rasa nuaing, jala asini rohamdo na mga lehon barita naulii, gabe hangoluan nami, saya si maroham, say buhay marohanami, jala lehon todim na badiay, asa huwatu si hami sude panogum, dohot pabahenanmu na balgay, payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lami baru rohanami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mareddehita. Patik ni debata di minggu pa 24 tondung Trinitatis Sedarion, ima patik palimahon sahatu patik pa 10 songonon madidok. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma, patik pa 10, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu,
manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita tuado pandide bata, laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan de bata, sai pargugoi mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mared dehita. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala amanami. Hujo hami do guar munabadiai. Ala targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiro ham dihami. Sai patok tong madihami roha hamo liateon tuho. Oto di parbadia. Pangapul dina marsak roha. Pamalum masa luhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata. Ama anak doho todi parbadia. Amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Aida nga dong ibarnii. Ay saluhu do pardosa. Jalahurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabe pitor. Binahen ni basa-basa marhite asi ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesus. Na pinajongjong ni debata. Bahen hasangapon para si rohaon. Marhite haporsyaon ni mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Gor HKBP Binjai Baru.
tahun hauluan siang dan habanguan untuk selalu hidup sakit Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima minggu pa 24 tondung Trinitatis natar surat di Jakobus sada ayat 22 sahak rodi ayat 25 tajahama marsikat soring alai gabe siulahon hatai mahamu unang holan pananginangi akan apa ototohon dirina ay dibereng do dirina dungilaho maibana gabedang diboto be rupana ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Kur ina Kamis.
Mari Jongjong Mahita. Tahatidak kon maha porseao tai songon nahina tidak kon nidongata saha porseaon disadok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi dohok tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siatot di parbadia andorang suhabuhan ido tuhata na tumaun na bernit di pangumuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu doho namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate doho dihangoluan na sora sudah. Amin.
Hurian itu hatta selama hari Minggu madita saluhna labat akason titing namasa di huriata Minggu pa 20 opaton dung Trinitatis tanggal 10 November 2023 doho topik unang lupa roham di Jehovah. Titing nama ragam naparjolo Parlado HKBP Emmanuel Resort Emmanuel pasahaton selama hari Minggu tu sudah ruas nihuria nama dote per minggu sedarion jala akatamu nami upasahat hami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu di batama hita marhite per minggota sedarion. Dapat duahon ucapan selamat ulang tahun kelahiran do pernikahan Hai para lado pasahaton selama ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun persaripeon turuas nomor ulang tahun di minggu patuluhon di bulan November 2020 saya dilehon debatama gajeng ni umur hahi pason do akal las neroha hatan debata tu nomor ulang tahun di tangan siamun nado gajeng ni umur jala dia berang nado hamoraun dohot hamuliaun poda tulu ay saplonom Aka guarni nomor ulang tahun di mingguan bui mata jahat isi naksonima jaka nomor ulang tahun pernikahan napatuluhon pindah huria memuka di minggu tasadarion nunga pindah huria inata hata parsaulian borusiagian ruas wek Bethlehem nasida pindah tu huria HKBP Resok Seksama Jalan Garusada, Medan Simpang Limun, Medan. Napapaton Parjamita, nomor Jamita di Permingguta Rian, sadarion pukul 10.15 WIB, Ima Amang Pendeta P. Marupaung STH, Pandita HKBP Binjai Baru, Resort Binjai Baru. Napalimahon, Tamun Huria, sadarion Minggu 10 November 2020, ramar Minggu dohita do Tamun Huriata, Narosian Huria HKBP Binjai Baru Resort Binjai Baru Laos Batu Begihon Ede Puji-Pujian Donasida Maritekor di Parmenggota Jalurung Sipul Parmenggon Markor Donasida Songodalan Nasida Mangido Pangrupion Sian Huriata Tua Perluan Pembangunan Huria Ni Nasida Dumutusi Las Marhata Merupai Nasida Sian Uka Nirhata Marhite Kamplop Na Adong di lembaran titing di minggu tak. Naponopon papung pilihan naparjolo sadarion papung pilihan tujolo dohita 2A 2B tua perluan kantor pusat dohot hapurluan Natal ni Huriata. Pun paduahon tu minggu 20 November 2020 nang ro papung pilihan tujolo paduahon dohita tujolo 2A 2B hapurluan kantor pusat dohot hapurluan Natal ni Huriata. Napapituhon Permingguan ujung tahun perhuriaun. Tu minggu tanggal 20 November 2020 nangro tapatu pada permingguan ujung tahun perhuriaun uhut perningotan akaruas naung moding na di bagasan setahun perhuriaun. Napaluan torok ni perminggu do sekolah minggu do napasiahon boy mata jahabirisi Nah, pasapluhon sentralisasi sehubungan dengan program sentralisasi keuangan HKBP, Gereja HKBP Emmanuel telah menerima penghargaan dari pucuk pimpinan HKBP OPI Profesor Dr. Robinson Butar-Butar dikarenakan Gereja HKBP Emmanuel atas kesungguhan dan ketaatan dalam memasukkan data dan mentransfer keuangan sentralisasi di tahun 2023. Nah, pas 10 tahun Pria Panitia Pesta Profesionalisme dalam penata layanan tahun 2023 total pemasukan sementara Bui Mata Bereng di lampiran Nadong di Warta. Nomor 12 rencana kegiatan Natal Nihuria Buima
tajahabe amanginang. Nomor 10 tolu rapat parhalado HKBP Manuel. Nah di hari Sabtu 10 November 2020 dengan domar dalan rapat parhalado ima na mangarang-arangi aka program do anggaran HKBP Manuel 2024 do pembahasan na parpudi SOP ni Huriatta do Warnasari ni Parapoton. Nomor 14 rapat Huria HKBP Manuel di hari Sabtu 25 November 2020 nengro disakapi Huriatta do patupa rapat Huria HKBP Manuel masuk pukul siawib agenda ni rapat ima manotopon anggaran do program HKBP Manuel tahun 2024 manotopon SOP do Warnasari ni Parapoton alani perserta nama dohoti tulau ni na perjolo parhala do pertohonan na paduahon utusan ruas ganup wek 10 halak per wek na patuluhon utusan kategorial 2 halak na popaton badan audit palimahon panitia inti pembangunan do panopon kepanitiaan aktif do pena alani dipasahat para ladoma kasurat undangan tu utusan. Nomor 15 Dewan Koinonia Pensada seksi perempuan dari Jumat tanggal 24 November 2020 nangro di Patupa seksi perempuan do PHD do pertanyaan seksi perempuan maringanan di gereja masuk pukul 15.30 WIB dum tusi riama aka perempuan Huriatta modohoti ulau ni. Poin kedua seksi lansia di hari Selasa tanggal 21 November 2020 pukul 10 WIB Patupa PHD lansia inganan di ruang konsistori. Nomor 16 Dewan Marturia Boy Mata Jahabi Amanginang no songoni nomor 10 pitu Dewan Diakonia. Nomor 10 lalu jadwal parhubas di hari Senin Sabtu hari Minggu Boy Mata Jaha. Nomor 10 sia ruas naup name di rumah sakit do na pemulihan di Tonga Bagas na Prajolo Renida Tesalonika Borna Pitupulu sian wekana opname di rumah sakit Bunda Tabrin na paduahon aman Dr. Andus Bestompul sian wek Galilea opname di rumah sakit Pusat Otak Nasional Jakarta na patuluhon amang Sintua El Huta Barat dirawat opname di ICU rumah sakit Adam Malik. Napapaton amang Jessica Juntak sian Bethesda pemulihan di Bagas napalimahon inangnya BP Raja Gogok R Boru Simanulang sian Jericho dirawat di rumah sakit Adpen tetangga kema amang inang asa tumibu malum aka dongata namar syahid. Napa 20-on pemakaian gedung sekolah minggu do gereja Boyma Tajahabe. Napa 2-on titip parhepengon keuangan sentralisasi non sentralisasi do laporan keuangan tanggal 10 November sampai dengan 17 November 2020 Boyma Tajahabe Amanginang ale adong ralat di lampiran keuangan non sentralisasi halaman 10 di halaman 11 nomor 9 pilihan pemasuk-masukan nomor jolo pilihan pemasuk-masukan orta tanggal 26 Maret 2020 tersurat disi 919.8000 seharusnya 919.800 alani gabe salama total baru mese di C kunjungan seksi sending untuk 2 orang naparjulu Nyonya Sibarani Borusiagian Wek Galilea tersurat 200.000 seharusnya 50.000 baru Nyonya Nenggolan Bordol 1.000 Wek Nasaret tersurat 200.000 seharusnya 50.000 sehingga totalnya 100.000 alani
Saldo minggu ini tercatat 57 155 677, seharusnya 49 177 477. Jala tuminggu naro dipaturema muse. Alani muliati mah di pasar tami saluna damang dainang Ruas Nihuria napasahaton saluna akapelian nang songoni hamaleteon marhite huriata di pasu-pasu di batama hita saluna Horas Butima. Tapasaha ma persobota tu debata huhut marede. Rohaku, tu Tuhan Yesus, sudi ngoluku di Tuhan Yesus, ihul hodoku, do Tuhan Yesus, kagoloa, syukurute. Saya tundao haporti Dio, silang di Kristus, bahuda kotor. Saya tundao haporti Dio, gagoloa, syukurute. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mengaramoti ati-ati dohut pikiramu nabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hatana hina holongan di bagasa tikyon
Adorang sosahat hatani debata songon nidok nina tua-tua jolo tinitip sanggar bahek kuruhuruan pinaboto homarga asa binoto partuturan ninate. Jadi hupat adahok kami maju diri nami di baga setikono dope hami ya melayankan firman Tuhan di Huriata HKBP Immanuel. Ia guarhu pendeta Parlan Marpaung inang dijabu boru si hobing lubat turuan tulu dak danak diami pendeta resort HKBP Binjai Baru. Jadi anggota Huriat tahun tidak asing lagi mulu HKBP Binjai Baru ade. Nga saling berkunjung. Pungo nama do tahe naro nama saya. So nasok ko bereng pungo nama sinaren dia do. Abe nama si Allah yang bereng ida. Tukena pasal huwa kayu huwa kabi do alay tong gobas yul hawe bereng pungo nama naro nama saya itu HKBP Binjai Baru. Nah, jadi di hamuna mang inang madabu jarum tu napopot dan ida mata ida roha di boto hamudo tong nang halronami di baga satikion nak pesu babu hami alay tong mapabon nami ate nga itadda hamuna HKBP Binjai Baru secara ringkas watorang josaotik annobui don musei patorangon ni panitia HKBP Binjai Baru sudah berumur hampir 25 tahun untuk tahun 2024. Gok mebana 25 tahun. Tetapi yang unik selama 25 tahun dangarong gereja nana permanes songono nate. Jina masih lotong HKBP Binjai Baru merminggu gereja rotuson. Dangarong songonon bagakna. Dang merding-ding holam maratap doa teh holam maratap dia mulu roh dan roa lugu haba-haba masuk ke tu bagas lagi. Kenapa bisa begitu sampai 25 tahun nasarong gue pengi Binjai Baru babui matongi deba alai dang isi no belga persoalan nate karena sesuai dengan aturan SKB 2 Menteri belum bisa mendirikan gereja karena tidak mendapat izin membangun gereja IMB-nya selama 25 tahun ini. Alai puji Tuhan ma di bagasa tahun 2020 toluon pada akhir bulan September 5 dengan petunjuk Tuhan dia lusi debata akatang yang ngiruas ni huria na usai marhoi-hoi jauh-jauh tu debata asa di harwaro pamareta iembena puji Tuhan nunga terbit izin membangun gedung gereja HKBP Binjai Baru di kota Binjai nah di akhir bulan September. Nah lausido tong haronami di bagai satikion songorwas ni HKBP kita yang satu tubuh, satu jiwa, satu iman. Saha perseaud do kita masih urupan rak mahamu mamorsan akan aduk doki naru digelati limete rak mahamu mamorsan akan aduk doki aido dalam muna mengeradoti patik ni Kristus ido na uhabaranyo kami pero tuson hobar tu parsuruan ni Tuhani paulihon hajong-jongan ni bagas joro ni hurian itu hatta ikorap no hita sude CHKBP buinyan marsitupahan tahamulate hommai bui terbit izinna di luat aka na minoritas halak kita minoritas orang Kristen itu
satu-satunya adalah jalan Tuhan. Laho patuluson akka pelayanan pakubasion asalam martabah bilangannya kana porsea. Asa songon nairoknya ka toko-toko gereja itu tong nade. Semakin dibabat, semakin merambat. Yakin mahita tidak akan mampu dunia ini menghambat perkembangan Injil di tonga-tonga ni Portibion. Ikolam marbungarado. Ima jotari ngutus yete pagajakuan non. Turpuk jamita di bagasa tikyoma. Ima natar surat di 5 Musa walu ayat pitu sahat rodi ayat 10 walu. 5 Musa walu ayat pitu sahat rodi ayat 10 walu. Songonom maidok disi tatangi humado denggan. Ai jahuba debatam manugihun hotu tano nadinggan. Tutano namar batangai marmuel doho martau akka nama baur dirura dohot didolo. Sadatano hatubuan ni eme jagung hawanggur hawara doho dalimo tano namar miak jetun jala namar situak niloba sadatano naso pola marhangaluton panganomu rotim disi jala dang hurangan ho di mana ngaha sadatano batuna dobusi jala sia dulu-dulukna terhaliho tobaga ia dungmangan ho jala bosuran ikon pujiom mudo jahuba debatam alani tano nadinggan naung dilehon nai tuho atong ramoti madirib asa unang lupa roham di jahuba debatam gabedang dirado tihuaka tonanai uhumna dohot aturanna akan nahutonahoni tuho sadarion asa unang ia dungmangan ho jala bosuran jala dipauli ho akka bagas nauli dingani ho tolelo bum doho biru-birum lam sinur do jala gadda perak dohot sere diho gadda huhut saluhutna diho hapelam dipagi jakoroham jala lupa ho di jahuba di batam namanugihon ho ruar sian tano misir siap bagas perhatubanan ibana manugu-nugu ho di halongonan nabulun jala najorbut inganan niuluk tulung api dohot naga dohot hala tano hasang huhut naso maris yaik ibana tahe parwar hodi ho aik siad dulu batu napir sahali ibana mangalehon ho mangan manna di halongonan naso tinaddan yakka upum asa ibana paserep roham dohot mangujuniho asa marhasonangan ho bahenonna di ujung asa unang dohonommu di bagasar roham gugokku sadiri dohot waso ni tangakku mangomo diau hamoraonon ikon paingot-ingoton ni roham tahe jahuba di batam ay ibana do na mangaleho gugu tuho mangomo aka artai asa pahoton padanna naung niwarihonna tuaka opum songon na adar sadarion
Ido sahatna. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan guar di Tuhata Yesus Kristus. Adong hujahasa ada cerita seekor kancil mardalat di sadadalan nasuhyani dalanan. Ternyata adong lobang di dalam nidang di parrohahon nade. Medebu may bena tu lobang ini. Alay bu idu pehehe ibana muse sa lobang ini. Nako ibana muse. Marsugok na muse. Mardalam may ibana muse siya ni. Ketemu dengan lombang. Di pasiding iba na mate, orang sianon iba na. Dang tarlobang iba na be. Manang napigahalin na iba na mardalas siya ni, dakkay iba na be tarlobang. Dia sudah tahu, ada ranjau, ada jerat, adong marah, nungay boto iba na be. Dia tidak lupa adong lobang di sini. Ito ripasiding gua teh. Nanang dohonor rupaniha munakadongan na hinaholongan. Itulah seekor kancil. Tetapi bila kita melihat sejarah Israel ini, kenapa umat itu berulang-ulang dan berulang-ulang mereka jatuh di dalam dosa yang sama? Bukankah dia tidak tahu lagi untuk menyisihkan supaya jangan masuk ke dalam jerat? Disibah kita najut namura lupa deh. Lupa akan pemberian Tuhan. Nunga merebu hita tuga bolisok ni dosa. Takkan jarang yang berulang-ulang mulak muse tu dosa naik. Alanido dipaingot tidak ke, supaya jangan melupakan Tuhan. Ido topik ni minggu tadi tikyon, ulang lupa roham di Jehovah. Jangan melupakan Tuhan. Somalla harus baik kita olo lupa. Na parjolo bolo male ate. Bolo male hita waro olo lupa. Lupa martangnya kan, kau nggak male ben itu risokah kan. Jaladang dingo biar kadongan nala ni male na. Ipahabis na miya palagi ba makanan prasmanan na sa pego piring ngaya te. Meludak sudah na ba ibuat ipalasan nonin na plastik konin na te. Ima molo pamalehu olo lupa. Dan begitu juga sebaliknya. Buah molo pabutokku. Molo pabutokku pejol mah. Olo lupa to ngake. Alan ibu to nga mo dohodok maruk kordang ibu to biahan na masab itu. Itu sering terjadi. Jalai do na ipaingok na diturpukon. Unang ia dung mangak ko jala bosuran. Lupa ho di Jehovah. Unang ia dung mamora ho. Dung goda ngertam. Dang dingot to be marpung wage. Anggo
kiso suadong artana bahkan arong hiatong sada cerita songoni ge itong atongan ni punguanina ditiki marpea punguanina on ipasa matu bibil pro na manguluhon inang tangyak ko jo nga 10 tahun kami marumah tangga tangarong dana dopen bayi tangyak ko matung itong ani punguan beberapa tahun lagi dia mengandung dan melahirkan anak. Satu na belgana konay nga marumur 1 tahun 2 tahun. Takkay ba na robe marpunga te. Itelepok itu ini parkas may bana. Eda so na suyabe hamuron. Ay mada marorot madjagaon. Gurang akka si ulaon, gurang akka si paroroton. Si parwahonon, gabi ng sanga bitikiku. Bisa saja terjadi hal seperti itu. Contoh kecil do bayade. Di tonga-tonga ni ngulutta. Hamuna karongan napaduahon. Jangankan oleh karena faktor ekonomi na semakin dengan ekonominya gabi boy lupa tutuhani. Saudara kita diperhadapkan juga dengan pengaruh kemajuan kecanggihan teknologi gitu. Niat diurupi teknologi odo kita apalagi pada masa-masa Covid. Kita bisa melangsungkan ibadah sekalipun kita tidak tatap muka melalui live streaming nabui mabain dan tertunda peribadatan ya deh. Itu memang suatu sukacita dari Tuhan na mangalehon akka pikiran na dengan tudol may gabi bui dipakai do dengan. Ada lagi yang paling parah nanti nunga lahir program aplikasi AI ini nade. Umalo ro peon. Mangara de jamita peo samini piburi ba ini terjago jamitana. Bisa dengan memakai robot nama marjamita ngarong luang ite. Robot nama marjamita jalau malo do robot isa paditai. Jadi tok kenai ulo orang dibutuhkan be paldita be. Ayo nga jago-jago akka teknologi menciptakan untuk menyampaikan firman Tuhan. Boyro tahamula teho ni. Boyro di sana sisi. Alai mampu doi. Bisakah itu juga seperti seorang gembala menggembalakan domba-dombanya? Boydoi romanopot akka wasni huriana. Laho pahisarhon akka namarsak. Belum tentu ya. Alai nang dohonor rupane secanggih apapun teknologi di tonga-tonga ni portibio di perkembangan zamanon naing paingoton na jangan sampai lupa kepada Tuhan. Dan hola sonari bihal nagabi lupa tu di batake. Di dalam perkembangan di Padan Narobi pada waktu perjanjian lama juga belum seberapa banyaknya manusia itu sudah banyak orang yang lupa. Kita tahu peristiwa Menara Babel. Menara Babel sudah termasuk akka pemikir-pemikir, akka intelektual na jago di hati-hati mabainaka prediksi-prediksi yang dapat membangun Menara Babel sampai ke atas, sampai ke surga katanya. Itu benua gijang. Alai buhado. Apa yang terjadi? Rohani jol memarsak adalana debatado anggo namano Tuhon. Buasa marsak nasida lahu mabai Menara Babel. Lupa nasida bahwasannya
na debatado mangalehon nasa narikot dingoluna. Holasada do dibayar debatala ho mengacaukan manudati rencana naing hanya mengacaukan bahasa ya. Anggo canggih ni peralatan nasida di hati yang canggih be. Lao pajongjok kemenaran nama caiti satu banua gijang. Tetapi Tuhan hanya mengacaukan bahasa. Dulunya mereka satu bahasa. Ketika Tuhan mengacaukan bahasanya, dangarong be marsiat tu sabede. Buat joling gisonin na, dangi buat be, nasing nggak may buat. Ayang marsiat tu sabe lagi. Ujungnya masyarakat Tuhan nama. Tidak saling mengerti lagi. Nah begitu juga. Nang ditongani ngulut tahun. Melodang saroha hita. Melodang masyarakat Tuhan. Boido sudat akana tasakapi. Harus sehati. Sepikir. Nang ditonga-tongani huria. Supaya jangan ada yang terlalu mengagung-agungkan dirinya. Naing patujuluhun Nabi Notona. Sekalipun dia seorang yang intelektual. Napistar, namalo do lan asing. Alai tetap harus berbalik kepada Tuhan. Ai siad debatado saluhutna. Sudah hamoraun. Sudah hapistaran. Sudah nasa perbinotoan ni jolma. Nasa penemuan ya kanapistari. Tung sobui doi. Pangasahonon alani guguna sendiri. Itu na pinaingot ni debata tutonga-tonga ni halak Israel. So tanggung be burjuni debata mengiring-iring ngolu ni halak Israel onate. Mulai dari tanah perbudakan, dari tanah Mesir ditugu-tugu, diarahkan, dibimbing, dileom mangan, bosuran nasida. Haruar ro aik se batu-batu. Subur akatanona. Malena sida. Ro de bata di leo si panganona. Serba berkecukupan. Dangadong na marhahurangan di nguluna sida. Tetapi tetap manusia itu tidak pernah puas dengan apa adanya. Dakya seburuhana de. Dakya seburuhana. Ido gobaran ningulu ni jolma satu partikianon. Sudiro jolma selalu marna hurang ade. Las bohamorana. Dia merasa tidak berkecukupan. Selak nahurang kotok tong selak nahurang. Songon anak nilitan edok ngede. Dan itu son na suabutongan sampai pultak nama alani butongna. Jadi harus tahu kita menempatkan berkat yang diberikan oleh Tuhan. Alanido Raja Salomo be. Danguli ba nama jalo hamoraon. Dia masih si leonokku tuho. Ninda de bataro tibana ke. Hamoraon do. Alai do ibana do. Unang leo tuau. Hapugusun jalaw ng litaw hamuraw. Ay mulupugusawan non tangbuyaw lahu mangulahon ulaw na kaparsurom mo. Alay mo morapewan non. Gabi baru gijang ni rohaku. Gabi lalak buaw nang mangurusi. Alay loas maaw maparhajop na tinurpuk kominin na dote. Loas maaw maparhajop na tinurpuk komi. Kalau masih diberikan Tuhan kepada kita menikmati berkat yang diberikan kepada kita, itu pasu double gede. Melorang di luas behita menikmati berkat Tuhan, bohana ma. Ay subuhi bidialang idahan ade. Subuhi dialang gula. Abi jabarrabe. Mulu subuhi bita pangan si panganon naong niturpukun ni debata ita.
Kalau tidak bisa tapar saulihon berkat nang pinasa ni debata. Na tinurpukon ni debata. Ayo pasu-pasu na ubal. Ketika kita masih bisa menikmati pemberian Tuhan. Hapeon, goda ngertana, goda kepengnya, goda sinamok na. Sira pedang bojal lang ade. Kolesterol bah, naik tensi, naik gula, naik sudi. Be jabbar rabe, loasau nama ade. Jadi ketika Tuhan masih memberikan waktu yang baik, kesehatan, ileok, hipas kita sasudena. Yang unang lupa kita. Itu nang pengoton lagi. Jangan lupa kepada pemberian Tuhan. Jangan lupa diri. Jangan lupa daratan. Ya dong dilewat debata kesempatan. Dilewat debata hamoraun. Gabi hamorauni, gabi artai. Mengebati kita. Laho mamuji debata. Ada kesanga beda buah. Ay tokit-tokit tusan. Antar luar negeri nama, perdalanan na. Jidak sanga be. Anggo gabi dak sanga hita mamuji di bata. Alay leo gudang tu hita. Habe na yang dohon ni di bata. Berikanlah itu menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Asalao pasangapun di bata do. Para raton hamuliaon na. Para raton harajaon ni di bata. Di sadok portibion. Berkat yang kamu terima bukan hanya untuk dirimu sendiri. Alay bae may laho pasangapon debata Jehovah. Asaido pikir situhuni turpuk di bagasan mingguta sadarion merupakan evaluasi ya. Alatore minggu perningotan di akka namoding namate. Harus apalah di ini deh. Kenapa diarahkan pikiran kita kepada orang yang meninggal? Itu sekedar mengevaluasi diri kita. Bahwa hidup ini dan manok tongolutta di portibion. Dang manok tongolutta di portibion. Aleneng dohonon na roro de batalaho pai baruhong ngolutta. Jaladang tuha matean. Alay pai baruhong ngolutta tuha ngoluan na sorasuda. Tuha ngoluan na saling-liling na. Ido na naing pasahaton ni debata tuhita ganuk marsada-sada. Alani mengevaluasi diri supaya kita jangan lupa apa yang diberikan Tuhan. Aharulong ileon diri batatu hita. Mengenal berkat Tuhan. Asa unang lupa hita. Maka mulatehon tu debata. Unang go. Hatiha menghadapi suatu pergumulan yang sangat berat. Tung marukil situ tu. Apala kongos tu hita martangyang ade. Pacu tagyagi. Asa baluas yan nakaparmaranon. Gokia paru kilo non. Alay dong salpu paru kilo ni. Dia tidak ingat lagi untuk berdoa. Dia tidak ingat lagi untuk bersekutu dengan firman Tuhan. Mendengarkan firman Tuhan. Dia tidak peduli lagi dengan keluarganya. Marminggu mangnadaw. Idia kanakon na rin iparrohaubi. Tangarong belaho. Mabay na ka pembinaan. Nasihat pura tua kayanakon supaya tetap jangan lupa di asini rohani debata. Itu kredo yang diberikan Tuhan kepada orang Israel ketika kamu duduk-duduk di dalam rumahmu, jangan lupa kamu memberitakan firman Tuhan. Hatahoni. Itu peran orang tua menggenerasikan tua kasuduk na poso. Molo sarong ben nakana poso gabi halak Kristen. Berarti kita menutup kekristenan. Alasan hari pasatu hita media ni debataro hita laho patol hasoni supaya generasi-generasi muda nanti tetap mempertahankan
sebagai orang Kristen yang beriman, HKBP tetap ada di dunia ini. Kristen tetap ada. Tugas tadi itu, tugasnya kena tuan main doi. Unang lupa ho makata ho ni. Hati hudul ho di bagasmu. Unak kola nartayat tong. Itaringoti. Buharo no benota. Asa boy sukses. Proyek na sanan. Akka ulautan na sanan. Holani berjolo lagi. Alay hatahod jo. Ceritakan dulu tentang firman Tuhan. Ibaritahod jo sejarah na ito. Ito nang doon na sejarah ni Israelon. Naung idonganan ni ribata na sida. Arya doh porgid. Ketika siang Tuhan mendatangkan embun. Mengalabuhi perjalanan na. Ketika malam Tuhan memberikan sinar. Patorako perjalanan na. Unak tarubung na sida te. Alani kau tahu kita. Sekali Tuhan tetap sudah memberitakan firman-Nya, kita jangan lupa. Unang madabu kita tu sada permasalahan tu sada dosa nasarupa toktong saya lalap di si berulang-ulang seperti orang Israel, terbuang lagi dan terbuang lagi. Iko mardala toktong uhuman ni debata mamicang asa marhamu baon. Nuaing dang ikon dipicang behita. Tetapi sadar dirilah melalui firman Tuhan yang kita dengarkan, nah menggugah hati kita, menyadarkan kita bahwasannya segala sesuatunya penarong di nguluton adalah bersumber dari Tuhan. Jangan melupakan Tuhan. Amin. Matanging merah. Mauliati mali Tuhan di sobah rohanami tu adupam munabadiai siala asidot holong ni rohamna toktong madongani ngulunami pangaramotio musiana karina asal pusat rodio bason. Di bagas joromo kami maparbadiai minggu na pinasahatmu. Taruli hami Tuhan sian hatami paingoton asa unang lupa hami Tuhan didenggan ni basam na manugihon ngulunami naong ditubuso hami ng sian hadusaon marhiti anak mo Tuhan Jesus Kristus naong sanga hami di gabolisop ni dusay alay ditubuso hami Tuhan sianak kahagula po ni alani asa tulus toktong rohanami unang mulak kami tu habitat nami dinaong huboto hami adong parmaraan dinaong huboto hami akadusa unang mulak kami mangulahuni alay mardalam hami doktong di hati goran na pinasahat mi tu hami ditikyope Tuhan dinarak marsaur do hami ditongan ni Huriamon HKBP Immanuel so ninang dinaro hami siya Kuriam HKBP Binjai Baru rak marsaur ditongan ni Huriamon ima pataridahon las niroha di asidot holong niroham napatuduhon sapak kilalado hami asa boy hami satahi sauluan nang laho pararaton harajamu ditongani portibion marhitia kapabahenan secara khusus ditongani Huriam HKBP Binjai Baru marukil selama 25 tahun marudung-udung marlape-lape dina mamuji pasangapun guar muda badiai alai di ujungna marhitia kaperijinan siapa mareta diukapodo Tuhan rohanya kapamareta kota Binjai menerbitkan
izin membangun. Idonahu halasok kami, jalahu babotoh kami nang tulungan nami sa Huria. Sahapor siyaon, asarap kami Tuhan, mamikiri, mamelehon, aka pasu-pasu naong pinasahatmu, bahen hamuliaon ni bagas corom na padiay. Pakai masudi ruas ni Huriam, nasana ukap rohana namar holong roha, tuhuria. Tarukap rohana laho mabahen aka pangurupyon nali Tuhan. Hupasa taima todo pamusudina nang ruas ni Huria ope parhalado padita Bible Pro na manguluhon Huria HKBP Immanuel parbisuki parrohai lehok kahipason patulus sudi nang aka program dia ka nanaing merancang aka program tu tahun 2024 dalalaho pahicato naka pakubasiud doi saya parrohai Tuhan unang luas marpangusadea tu pikira sadiri alai horo Tuhan nama jongjongi horo nama ngarahon rohado pikiran niya ka parapot asa mardalan doh dengan naka pakubasioni lam martabba bilangannya kana porsia lam tuguha porsia na karuas ni uriami tungaha pina masa tunggurang piaka pengaruh alai tok tongboy dang lupa hami di hatam nabadiyai mangaraduti asima roham Tuhan urasi mahami sakarusaun nami sita mahami dong derupanmu jalo mata yang namion mangasaon karena nama Tuhan Yesus Kristus martanya kami tujulum amin. Tapuji matuhata, meredita saya buku di nomor 110 me saya laus pasahat pilihan mahita.
Tatanya koma pelean na tapapungon martangi yang maita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasa tayo masyan na ileom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalar ramoti asaw paras yang hami peleanon. Pati bulhon harajaw mo nitong atongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leom mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua tongaut songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakko Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakkol Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu toddim. Shalom. Selamat hari Minggu mah di Tasudina. Dison tumagi hon ubegi kurni yana kota na posubulung mau lihat